Чычымах олохтооҕо Николай Харлампьев түөрт сыллааҕыта бастакы оҕото борбуйун көтөҕөн хаамар буолуутун саҕана этэрбэс улларан саҕалаабыт. Урут сакаас быыстала суох киирэр эбит буоллаҕына, билигин төрүт да киирбэтин кэриэтэ. Хото атыыланар Кытай, Монгол, Бурят омугун атаҕын таҥаһа биһиги тыйыс кыһыммытыгар сөбө суохтара биллэр диэн Николай санаатын үллэстэр. Оҕолор бара башканы кыстыыллар, онно кроссовканы кыстыыллар дии. Лэкиэттин билим билбэт. Кайдааны бегүрдү буллаҕына видео булла сылаас саҥас наада буларын. Билим киниэхэ красотата наада булла. Халынтан сылаастык дьыллар бу бэйэлэрэ түшү Тугу киһи саһардааны билэр буллай. Эбит диэххэ. Оттон Николай олоҕун аргыһа Людмила Павловна иистэнньэҥ бэрдэ. Киһи кини үлэлэрин көрдөҕүнэ хорсунун, харса суоҕун сөҕөр. Араас күндү түүлээхтэн бэргэһэлэр, таба тыһыттан этэрбэс, сахалыы ырбаахылар, кэһиэччиктэр, ат симэҕэ, саахымат сөрүөлэр, кыл сиэл оҥоһуктар, туос иһиттэр киһи хараҕын үөрдэллэр. Иискэ харсон барсан иһиэххин наада. Оччоҕуна сатабаппын диэн турбакка хайаан да мин сатыахтаахпын диэн туохха. Мин ото туоһу наһаа саллар этим. Ото конечно туос наһаа ыарахан эбит. Устук. Бу оҕуруону уонна хахылыы хахылыыны айыс наһаа таптыыбын хахылыы таҥа. Аны наар ону эрэ көрөбүн хахылыыны. Хоруммуккун хайаан бүтэриэхтээххин. Хайаан даҕаны быраҕан биспэккэ, хайаан да оҥордум даҕаны кинини бүтэриэхтээхпин. Оннуттан, конечно, үчүгэйдик үчүгэй гына оҥоро сатыахтаахпын. диэн бэйэм наар оннук туохтаахпын. Людмила Павловна аны ньуоска уонна кыптыый мунньар дьарыктаах эбит. Ийэтиттэн хаалбыт кыптыыйы уонна оҕолоро сиэннэрэ оҥорон бэлэхтээбит, аһаабыт ньуоскаларын туохтааҕар да күндүтүк саныыр. Маннык мунньар биир дьарыктаахтары кытта алтыһыы бэйэтэ туспа үөрүүнү саҕар диэн санаатын үллэстэр. Бу наһаа үчүгэй дьоннор муодаргыыллар, тоһорохтор сөбүлээбэттэр. Тугу да бу мунньан иҥин дииллэр. Ол гынан маннык туох үчүгэй баҕайы бу түмсүү. Манна бардахын наһаа һынньанаҕын, игин шивай һынньанан кэлэҕин. Бу курдук Харлампьевтар дьиэ кэргэн төһө да сайдыылаах кэм кэлбитин үрдүнэн, өбүгэ саҕаттан кэлбит таҥаспыт-саппыт, культурабыт умнуллуо суохтаах диэн оҕолорун, сиэннэрин бэйэлэрин холобурдарынан үөрэтэллэр, иитэллэр. Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта.